Txoj dab neeg ntawm no kuv yuav coj peb sawv daws mus tham thiab paub txog yawg Vam Khwb nkawd ob niam txiv laus cab nees taug kev thiaj li raug tsov tom. Yog li qee koj lub sij hawm caij nyoog rov qab los koom mloog nrog rau kuv txoj kev tham ntawm no, es seb txoj no los kuv yuav muab tham tau txaus ntshai npaum li cas rau sawv daws tau mloog thiab. Yog li cia kuv tham thiab pib xws li no nawb tsoom mloog sawv daws. Raws li tej niam tej txiv lawv tham, qhov teeb meem no mas yog tshwm sim thaum uas cov laus lawv los mus nyob rau sab ntawm zos Qhov Theem. Lub xyoo mas cov laus lawv nco tsis zoo hais tias yog xyoo twg lawm, tab sis lub zos ces yog nyob rau sab zos Qhov Theem ntawd no na. Mas lub sij hawm caij nyoog ntawd kiag ces tej niam tej txiv cov laus lawv mas lawv khwv khwv tshaj plaws os, yeej yog ua teb mov noj cog pob kws pub qaib pub npua, tu tsiaj txhu nyuj twm nees xwb, mas txawm ua tau tsheej daim teb nplej, tsheej daim teb pob kws muab tau qoob tau loo ntau ntau los yeej yog rho yus ob lub nrab qaum mus ris mus ev thiab, leej twg muaj nees ces cab nees mus thauj tag xwb. Vim txheej ntawd mas tsis muaj tsheb na, ces yeej yog sawv daws tu tau cov nees coob coob ces cab nees mus thauj tej qoob tej loo ntawd xwb. Ib yig no mas cov muaj coob ces yeej muaj txog li ntawm peb plaub tug txiv nees, cov tsis muaj kiag los yeej muaj txog li ib tug ob tug ntawd coj los thauj qoob thauj loo, thauj nplej pob kws thauj qos tej. Yog li no, sij hawm ntawd ces hauv zos Qhov Theem no txawm muaj ob niam txiv uas yog yawg Vam Khwb nkawd niam txiv os. Yawg Vam Khwb nkawd niam txiv no mas yeej laus taws hnub nyoog li 50 xyoo lawm, mas yawg Vam Khwb nkawd lam muaj hnub nyoog li ntawd xwb os, hais txog lub dag lub zog mas tseem khov kho nawb, ua liaj ua teb mas tseem nquag pliam li cov hluas xwb. Yawg Vam Khwb nkawd txawm muaj ib tug ntxhais mus yuav txiv nyob rau pob sab nraum uas lawv tias zos Roob Qhov Nploos. Mus ntawm yawg Vam Khwb nkawd zos ntawd mus rau puag sab zos Roob Qhov Nploos ntawd mas mus ib tav su kev thiab nawb. Nkawd tus vauv ntawd mas lub npe hu Vauv Xab no. Txawm nyob los rau ib xyoos, xyoo no ces kuj los txog ntua rau lub sij hawm uas sawv daws muab qoob muab loo, ev nplej ev pob kws coj los cia hauv vaj hauv tsev. Nyob rau ntawm yawg Vam Khwb lawv zos Qhov Theem ntawd mas xyoo no ces kuj yog ib xyoos uas sawv daws nplej siav ntxov ntxov ces sawv daws txawm xub muab cov nplej cov qoob cov loo no tas ua ntej. Ces yawg Vam Khwb lawv twb cab nees mus thauj cov nplej no tag coj los tso rau hauv tsev. Ho nyob li ntawm Vam Khwb nkawd tus ntxhais thiab tus vauv nyob rau sab zos Roob Qhov Nploos ntawd no mas, nyob rau sab zos Roob Qhov Nploos ntawd ces lawv ho muab nplej tom qab thiab zoo nkaus nplej kuj siav qeeb zog ces tseem tab tom muab nplej, ev nplej na. Ces xyoo no yawg Vam Khwb nkawd tus ntxhais thiab tus vauv uas Xab no, nkawd mas nkawd yeej muaj nees los mus thauj nplej thauj pob kws thiab, tab sis xyoo no ces xyov yog ua cas nkawd muaj ob tug txiv nees, ib tug ces txawm cia li tuag lawm, ho ib tug ces caum caum maum ces txawm cia li mob mob yuag yuag ces thauj tsis tau nra thauj tsis tau nplej pob kws lauj. Ces yuav nyuaj ces yuav mus qiv luag tej li nees los thauj no los sij hawm ntawd ces sawv daws tab tom sam sim rau siab ntso nyias thauj nyias li thiab no ces yuav tos lawv thauj thauj lawv li tag yus mam cab lawv tej nees mus thauj no ces ntshe yuav npaj tsis yeej rau lub sij hawm uas los noj peb caug lawm. Ces tus vauv thiab tus ntxhais uas yog vauv Xab no nkawd thiaj li tuaj puag nraum zos tuaj. Thaum ntawd mas yeej muab tas cov nplej lawm os, tsuas nplej pob kws tseem nyob nruab liaj nruab teb xwb os, yeej muab sau tag rau tom teb lawm. Ces tus vauv thiab tus ntxhais thiaj li tuaj puag tom zos Roob Qhov Nploos tuaj. Ces tuaj ces yeej txhob txwm tuaj cab tus yawm txiv thiab niam tais Vam Khwb nkawd tus nees tso yuav coj mus thauj nplej no. Ces tuaj txog ces thiaj li tuaj hais rau niam tais yawm txiv hais tias, nkawd mas xyoo no tsis muaj nees los mus thauj nplej, ob tug txiv nees uas ib txwm thauj thauj dhau los ntawd ces ib tug ces tuag lawm, ho ib tug ces caum caum maum ces yuag yuag ces yuav thauj tsis taus tej nra ntawd. Ces txhob txwm taug kev ntsoov tso, tuaj cab niam tais thiab yawm txiv Vam Khwb nkawd tus txiv nees mus thauj nplej. Tom qab thauj nplej tag ces nkawd los nkawd muaj ob tug peb tug maum nees thiab. Nkawd los nkawd ntshaw ntshaw niam tais thiab yawm txiv Vam Khwb nkawd tus nees ntawd, ntshaw ntshaw cov noob nees ntawd no los mas, ces nkawd yuav tuaj cab niam tais yawm txiv Vam Khwb nkawd tus nees coj mus thauj cov nplej, thauj pob kws. Tom qab thauj nra tag ces nkawd yuav muab nkawd cov maum nees ntawd tso rau tus txiv nees ntawd tshov seb ho puas tau tus puav me nyuam no na. Vim rau qhov tias yawm txiv Vam Khwb nkawd tsob noob nees ntawd mas cov nees loj loj muaj muaj zog ces thauj nra ces thauj ua tau no. Ces nkawd txawm tuaj hais li no rau niam tais thiab yawm txiv Vam Khwb nkawd ces yus yog niam yog txiv ces kuj tsis pom qab ua cas, kuj tias yuav thauj ces cab mus xwb, nplej pob kws los nkawd twb thauj tag lawm. Ces kom tus ntxhais thiab tus vauv cab mus tso, hli puav tom qab nkawd mam li tuaj mus cab los tsis ua cas no na. Ces yawg Vam Khwb nkawd kuj muab tus nees rau tus ntxhais thiab tus vauv cab los lawm. Ces txawm cab los mus ces tus ntxhais thiab tus vauv txawm cab tus nees ntawd los mus thauj tas nkawd cim qoob cim loo ntawd ces thiaj li cab tus txiv nees ntawd coj mus tso taw rau nkawd ob tug peb tug maum ntawd. Mas lub sij hawm kuj dhau los tom qab no twb tau ntshe yog li peb lub hlis kiag ntawd lawm na. Thaum tuaj cab ces yog cab rau lub caij uas muab qoob muab loo yuav txog 30. Ces sij hawm twb los mus txog rau thaum uas sawv daws twb luaj teb tag es ntuj ziab teb ntawd lawm mas ntshe twb yog li lub peb hlis ntawd lawm os. Ces muab hais los ces yeej tau li ntawm peb hlis plaub hlis ntawd lawm. Ces nyob los rau lub caij no ces hnov hais tias nyob rau puag nraum tus ntxhais thiab tus vauv lawv zos roob qhov nploos ntawd mas pheej muaj muaj tej niag nqaij pos, muaj muaj tsov ntawd no na, muaj muaj tsov pheej los mus nyas nyas tsiaj los tom tom tsiaj rau ub rau no no ces yawm txiv thiab niam tais Vam Khwb nkawd txawm hnov li no thiab ces tsis tso siab. Nyob rau nraum ntxhais vauv lawv zos los tsam muaj muaj tsov ces tsov ho tom nkawd tus txiv nees ntawd lawm ces nkawd los laus thiab ev nra tsis tau ces nra sib nra hnyav los yeej yog sau rau tus nees ntawd ris xwb ces tus ntxhais thiab tus vauv los twb cab tus nees ntawd mus tau li peb plaub hlis li ntawd lawm ces nkawd yuav rov qab mus cab los no na. Ces ob niag laus txawm tham li ntawd, ces nkawd thiaj li txawm suav sij hawm ces nyob rau ib hnub ntawd ces yawg Vam Khwb nkawd thiaj li taug kev ntsoov ntxov ntxov ntawm zos qhov theem, txhob txwm tuaj mus saib tus ntxhais tus vauv thiab. Yuav rov qab tuaj mus cab nkawd tus txiv nees coj los hwv tsam ib ntsis txog lub caij thauj qoob thauj loo ces nees yuag yuag ces thauj tsis tau nra. Yawg Vam Khwb nkawd thiaj muab kev ntxov ntxov ntawm zos qhov theem tuaj mus tiag, muab ib tav su kev tuaj mus txog rau puag nraum tus ntxhais thiab tus vauv lawv zos. Hnub nkawd tuaj mus ntawd mas yeej tsis muaj dab tsi thiab yeej tsis txias siab tsis hnov dab tsi li na. Yeej tuaj huv si dhau plaws tej kev tuaj mus txog rau puag nraum ntxhais vauv lawv zos roob qhov nploos. Twb tuaj mus nrog tus ntxhais vauv nyob tau ntshe yog peb hnub los plaub hnub thawm thawv ntawd, ces thiaj hais tias, Ub, nyob ntev lawm ces kom tus ntxhais thiab tus vauv coj ob niag laus tso lawv mus ntes tus txiv nees es nkawd yuav los mus tsev dua no na. Ces tus ntxhais thiab tus vauv ob tug peb tug maum nees ntawd los yeej tshov tas lawm thiab. Ces nyob rau ib hnub ntawd ces lawv txawm mus ntes tus txiv nees no. Tus txiv nees mas ib txwm seej seej xwb. Yawg Vam Khwb nkawd los nkawd yeej cab nraim nrog nkawd xwb, mus deb mus ze, mus teb qhov twg los yeej cab nraim tus nees coj mus khi qab teb ntug teb noj zaub ces yeej ncawg ncawg thiab swm swm paub paub los os, koj nthe kiag ib los xwb ces tus nees ntawd yeej nres nroos li lawm xwb na. Koj nthe kom mus ces mus, koj nthe kom nres ces nres xwb, paub paub lus paub paub uas yawg Vam Khwb nkawd. Tab sis xyov yog ua cas na, zaum no ntshe yeej yog yuav muaj teeb meem yuav puas tsuaj thiab los ua li cas no na. Ces ua cas lawv txawm ntes tau tus txiv nees. Lawv txawm muab hlua khi no ces yawg Vam Khwb nkawd nco nco na, ces pog Vam Khwb mas kuj los tsis ti tab sis yawg Vam Khwb txawm los ti ntho no ntawm tus nees ces los tuav kiag hlua ces ua kiag lub looj thawb tso, muab looj thawb looj kiag taub hau caj dab ntawd no ces yuav cab los mus no na. Mas twb looj tau lub looj thawb tag ces yawg Vam Khwb txawm khoov ntshis mus rau hauv av tso mus qaws ceg ris no ces xyov yog tus nees ua li cas tus nees cia li tib kaug tib xo tib khawv rau yawg Vam Khwb sab niag xwb pwg los mus rau sab niag uas ntawm uas qais xwb pwg ntawd nrab qaum ntawd ces ua nwg yawg Vam Khwb qw tib suab quaj laug laws ntawd tiag, nees tom yeej mob na, nees mas nees npav lub tom nkaus nkaus xwb ne. Tib kaug tib nchos no yawg Vam Khwb thaub ncho ntawd tom ntej li ob dag. Yawg Vam Khwb qw tawg ntho, sawv tsees muab tus nees com kiag rau ntawm pob ntoo. Tus txiv nees ntawd txawm hee lawm ntag na. Txawm hee lawm ntawd muaj ob peb suab tag nrho ces ke tes ke taw ua nwg pa av mas ncho lug ntawd. Ces tus vauv thiab pog Vam Khwb los mus rau tus ntxhais thiaj qw zom zaws tias, Puas raug koj? Thaum ntawd mas hnav tej niag tsho Hmoob qub qub xwb ces muab lub niag tsho Hmoob hlwm zoj saib ces tus nees ntawd tib kaug ntawm yawg Vam Khwb sab niag xwb pwg qhov nqaij ntug ntawd ua nwg doog ntshav tas thiab na, kuj tsis hais tias tsis to xwb os, yeej doog ntshav tas vim rau qhov tias niag kaus hniav nees no mas loj loj ces tej zaum nees tsis siv zog heev thiab yeej ua nws doog ntshav tas thiab os, mob ncu nco ntsim txhis ntawd thiab ntag. Es xyov tes yog tus txiv nees paub hais tias nkawd yuav tuaj ntes tus txiv nees rov mus tsev, es tus txiv nees thiaj ua li ntawd rau yawg Vam Khwb los xyov tes tus txiv nees yeej paub hais tias pem hauv ntej yuav muaj teeb meem no na, kuj twm tsis tau thiab ces xav hais tias tej zaum ntshe niag txiv nees thiab Vam Khwb nkawd sib ncaim ntev ntev ces ntshe rov pom Vam Khwb ces ntshe nees tawb Vam Khwb xwb, niag tsiaj tsis paub tawb ces tawb tau nchav no na. Xav tau tej niam xu das li ntawd thiab. Yog li no lawv ntes tau ces lawv txawm muab tus txiv nees ntawd cab los tsev no na. Cab los rau pem tus ntxhais tus vauv lawv zos lawv tsev pem no ces coj los khi rau nram qab sib taug mas yeej muab niag nkuaj nees rau nrad. Ces ua cas cab tus txiv nees los khi rau nrad hmo no lawv noj hmo tag ces tus txiv nees txawm pheej hee no na, ntuj teb ntuj tag hmo tiag. Hee luj laws lub npaum nkaus li tus txiv nees es muaj maum nyob ntawd es yuav tshov ntag. Tus txiv nees mas hee laws nram nkuaj ho tuav txauj lub niag nkuaj mas tig tig tooj tooj li ntag. Sawv zog los xauj tsom teeb saib, tus txiv nees ntawd mas tig lees rau ub rau no xwb, zoo li ib tug maum nees nyob ntawd es yuav tshov los yog muaj ib ob tug txiv nees nyob ntawd es yuav sib tog yuav sib tua li. Nthe nthe nyooj nyooj rau, tus txiv nees kuj mluas mlob lawm. Mus pw zog ib pliag xwb mas tus txiv nees rov qab hee qaws ntag no na. Rov qab hee heev heev npaum nkaus li yuav sib tog, phov lub nkuaj mas dig dig dawg dawg dig dig dawg dawg ib hmos. Mas lawv twb sawv los saib ob laj peb lwm tsis muaj dab tsi ces kuj tias tej zaum niag txiv nees ncaim npoj thiab ncaim cov niag maum los rau pem no ces ntshe nws muaj plhus thiaj txhob txwm hee li ntawd xwb tsis ua cas no na. Ces txawm tso tseg ces hmo no mas zoo nkaus tus txiv nees coj txawv txawv no. Ces nyob rau hnub tshiab ntawd ces yog hnub uas yawg Vam Khwb nkawd niam txiv yuav cab tus nees los mus tsev na. Ces sij hawm ntawd ces sawv daws yeej paub hais tias nyob rau ntawm Vam Khwb tus ntxhais thiab tus vauv lawv zos roob qhov nploos ntawd mas yeej tsis tshua huv me ntsis txias no mas yeej muaj muaj tsov los mus tom tsiaj rau ub rau no. Kuj tsis yog hais tias yuav los tom kiag ntawm tej ntug zej ntug zos, tab sis yeej tom tej qhov deb xu puag tim tej nyuj twm mus yos noj zaub ntawd no na, tom rau qub liaj qub teb tej qhov deb xu zog. Ces nkawd yeej xav hais tias cab nees taug kev nraim los mus xwb nyaj yuav tsis muaj dab tsi no na. Hnub no ntxhais vauv nkawd txawm ntim mov ntim qaib tib si ua su rau Vam Khwb nkawd ces sawv ntxov ntxov pom kev kiag ntawm qhov muag pom kev huv xwb, twb tsis tau tshav kub hnub twb tsis tau tuaj. Ces yawg Vam Khwb nkawd niam txiv txawm cab kiag tus txiv nees los mus lawm no na. Tab sis thaum cab tus txiv nees ces tus txiv nees yeej peem qhi zoo nkaus tsis kam los no ces nkawd txawm muab nthe nthe nplawm nplawm rau ces tus txiv nees txawm ua ib siab los mus lawm. Dhau plaws tus zos xwb tus txiv nees kuj los si lawm thiab ntag no na. Tus txiv nees kuj tsis peem tsis hee tsis ua cas, nkawd los nrawm kuj los nrawm, nkawd los qeeb kuj los qeeb. Ib sij ib nplaig zaub qab ke qaum kev ces nkawd cab tus nees los mus ntag. Tus nees yeej tsis thauj nra dab tsi os, cev qhuav xwb, nkawd los nkawd tsis ev dab tsi, tsuas ev kiag pob mov su xwb ces txawm los. Ua cas nkawd los dhau plaws Hmoob qub liaj qub teb nkag plaws rau hav zoov laus xwb es yuav rov qab los mus rau sab puag nraum yawg Vam Khwb lawv zos qhov theem nraum no, zoov txwj zoov laus nrov qev xwb ces ua cas zoo li tus txiv nees ntawd txawm txawv kiag lawm no na. Ua cas zoo nkaus tus nees ntawd txawm pheej ceeb sob ho pheej dhia tsheej plhaw tsheej plhaw, es zoo li pheej hnov dab tsi los yog pom dab tsi zoo nkaus thiaj ua rau nws pheej ceeb no. Los los ib pliag, dhia tsheej nyuag plhaw mas tsa tes tsa taw siab siab mas tus txiv nees mas yeej hee qaws mas yeej ua hev hev no mas zoo nkaus ua li yuav tshov maum, ua li zoo nkaus yuav sib tog sib tuam ntawd na. Ces pheej ntiag hlua peem qhi li, pheej ua li ntawd rau nkawd ces yawg Vam Khwb nkawd niag laus nkawd yeej cem cem ywm ywm rau thiab tias ua cas pheej ua dab tsi li ntawd. Niag nees tsis paub lus los thaum nees ua li no ces pheej cem nees cuag li nees paub lus no na. Ces nkawd twb los los nto plaws rau pem roob pem no ces ua li hais na ntshe yeej yog nrab ke kiag lawm os. Nyob rau sab roob ntoo moog ntawd ces rov qab tuaj mus rau sab nraum tus ntxhais tus vauv lawv zos roob qhov nploos los yeej deb ib yam nkaus li mus ntawd rau puag nraum yawg Vam Khwb lawv zos qhov theem lawm na ces yeej tej zaum nrab ke kiag no na nyob rau sab uas roob ntoo moog ntawd na. Teb lub roob tiaj ntoo moog mas tus yees ib tsob tim ib tsob ho nyob rau hauv hav sub tsuag hauv ces lam cum nrig nqa nrig xwb na. Ces yeej muaj tej niag hav tauj hav ncaug koog puav koog puav xwb, hav hmab sib xyaw pes daws. Ces nto plaws rau sab uas roob tiaj moog ntawd ces thaum mas yeej muaj kiag txoj niag qub ke na, thaum ub mas lawv nyob kiag muaj ib lub niag qub zos nyob ntawm uas roob tiaj ntoo moog ntawd puag pem toj thiab os, tab sis lub qub zos mas ntev tsis muaj neeg nyob lawm na, neeg khiav tas lawm. Ces txog ntawd ces zoo nkaus txawm muaj ib txoj niag qub kev thaum uas lawv yog qub kev teb mas txoj niag qub kev laus na. Txog ntua ntawm cov qaum roob ces txoj kev ntawd ces txawm fee hlo rau sab xis sab tod ces txoj niag qub kev qawj qees tab sis mas nplooj qhua zeeg tshaws rau ces nplooj qhua luam lug nrov xuav xwb os. Tab sis yeej tseem paub hais tias txoj ntawd mas yog qub ke no na. Ua cas nkawd txog ntua ntawd ces tus txiv nees peem qhi tias, nti vim voob tam sim ntawd npaum nkaus li koj soo ib tug nyuj es cov nyuj qus qus na. Ces nti vim voog ces tus txiv nees peem qhi ces yawg Vam Khwb pus tsis yeej niag nees lauj, nees muaj zog ne, yus niag tib neeg ces niag tsis muaj zog ces tus txiv nees peem qhi ces phaj zas rau tom txoj niag qub kev laus tus ces txawm cia li rwj sij tuam phov ntws ploj ntais rau tom qab twg roob lawm. Tam sim ntawd ces tsam ib ntsis tus txiv nees dim lauj yuav ua cas. Yawg Vam Khwb thiaj hais rau pog Vam Khwb tias koj niam lauj, koj txhob txav taw txhob mus qhov twg kiag li na, koj nyob twj ntawm uas ncauj ke ntawm no tos tus txiv nees no mas tej zaum nws khiav rau tod mas ib ntsis kuv mus txhom tod tsis tau mas nws rwj sij tod rov qab los ces koj txhom kiag ntawm no xwb na. Ntu niag kev ntawd mas yeej nqaim nqaim ti tsawv xwb os. Yawg Vam Khwb thiaj li lawv liag qab raws txoj niag kev laus ntawd rau tod ces tej niag hav zoov ntawd mas yeej txias txias na. Nyob rau puag pem roob nto pem ces yeej thaud lawv lub qub zog ces tej ntawd ces yeej yog sawv daws tej kev liaj kev teb, thaum ub mas ntshe kev mas ntshe qawj qees xwb. Ces yawg Vam Khwb thiaj li muab kev sis raws tus txiv nees ntawd rau tom qab twm roob ces tsis paub tias yawg Vam Khwb mus ua nws dab tsi tod li os. Pog Vam Khwb nyob tom kev loj tom no ces ib pliag zoj li noj ib pluag ib tsum mov ntawd tsau xwb na, ib pluag mov ntawd tsau xwb ces tus txiv nees rov qab kij kuaj kij kuaj tib toog tib toog tod los na, nplooj qhua nrov xuav tod los. Teb ntho ntawm pog Vam Khwb ces pog Vam Khwb mas nws sawv tom ntej qub qab puag ta nkawd los lawm thiab os, tav kiag kev ua daj tav tom no ntag nthe nqho tus txiv nees ntawd. Tus txiv nees saib zoj pog Vam Khwb ua heev ces tus txiv nees hee ob suab ntawd tag nrho xwb ces tus txiv nees cia li hla hlo kev ntawd ces ncaj qha raws txoj kev uas yuav rov qab los mus rau puag nraum yawg Vam Khwb nkawd zos qhov theem. Tus nees nrawm nroos nrawm nroos nrawm nroos lawm ntag. Pog Vam Khwb ntsia zoj rau tom txoj niag kev laus qub kev tod ua cas tsis pom yawg Vam Khwb los. Pog Vam Khwb saib zoj tus txiv nees khiav pem lawm tiag tiag tsis caum tsam ib ntsis nws plhaw qab ke qaum kev ces yuav tsis pom qab thiab. Yeej luaj txoj niag hlua ntev ntev tom uas qub qab thaj tsam li ob dag ntau peb dag thiab. Tus txiv nees no mas ib txwm seej seej tsis hais yawg Vam Khwb pog Vam Khwb li os. Nyob ntawm tej tsis hais yuav khi hlua na, nyob ntawm tej koj cia li cev tes mus xwb los nthos nkaus looj thawb ces yeej tau no na. Ua cas tus txiv nees rau siab ntso ces npog Vam Khwb tias, Ab, kav liam, niag thaub laus ntawd ntsis nws mam lawv qab. Tej zaum nws paub taug hneev nees kawg, hauv kev mas yeej du lug. Ces yog taug ces yeej paub tias nees mus rau txoj kev twg lawm no ces npog Vam Khwb tias, Niag tsov tom laus ntawd, qeeb hnyav ntawd ces nws mam lawv qab tso caum tsuag tsuag tus nees lawm pem tsam ib ntsis nees ho nkag qab ke qaum kev ces tsis pom. Npog Vam Khwb cia li siav si tes qhov ntawd los mus ces caum tus txiv nees ces txhom yuav tau tsis tau, txhom yuav tau tsis tau thiab no na. Zoo li tus txiv nees no txhob txwm ua rau npog Vam Khwb thiab. Tshuav li ob dag peb dag nthos nkaus tau txoj qab hlua, mus yuav txog tus txiv nees nraws nrooj nraws nrooj rau pem lawm thiab. Npog Vam Khwb pheej caum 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 li ntawd ces twb tsis nco qab. Ces twb los poob rau poob nraum npog Vam Khwb lawv zos uas cov neeg tuaj mus ua liaj ua teb sawv daws tej chaw ua noj ua haus ntawd, ces twb ze ze zos lawm na. Ces ua cas twb los poob los txog rau puag nraum qub teb nraum no ces tus txiv nees mam paub hais tias ntshe yog nws teb nws chaw thiab los ua cas ces tus txiv nees mam li maj mam zus maj mam zus ces npog Vam Khwb mam los nthos tau qab hlua nees. Tus nees nyob hab nuv thiab, mas npaum nkaus li cuag dag. Thaum ntes tau tus txiv nees ntawd mas tus txiv nees tsis nti li thiab ntag. Npog Vam Khwb muab cem cem cuag li nees paub lus, ces cem tag nees nyob hab nuv ntsaws muag dub doom ntawd. Ab, yuav tos yawg Vam Khwb los tsis tos, twb ze ze yuav txog zos, ntxeev hlo ntawd sab nraud ces zos lawm xwb ces kav liam lauj. Ntes tau nees lawm ces maj mam cab nees ua ntej tso yawg Vam Khwb maj mam lawv qab los txog tom zos tod tso mam li noj su. Thaum ntawd mas tej zaum yeej tav su los yog tav su nyob nyob ntawd lawm thiab, yeej pib hnov tshaib plab lawm no ne. Ces ze ze zos lawm xwb ces yuav noj su los ab, niag kuj tsis xoo thiab, ntawm ntug zos lawm xwb ces los kom txog zos tso mam noj no ces pog Vam Khwb txawm cia li tsis tos yawg Vam Khwb thiab. Pog Vam Khwb txawm cia li cab kiag tus txiv nees ntawd rwg si los txog tsev ces muab nees com nkaus rau nram nkuaj na. Ces pog Vam Khwb txawm los nyob pem tsev no tos ces yeej muaj cov tub cov nyab thiab ne, ces noog pog Vam Khwb zom zaws tias ua cas pog Vam Khwb ho los txog ua ntej ho tsis pom yawg Vam Khwb no ces pog Vam Khwb txawm piav tas rau no na, piav tas li qhov nkawd los txog rau puag tim kev es tus nees dim, es yawg Vam Khwb mus raws nees es pog Vam Khwb cia li raws tus nees qab los lawm na. Ces lawv kuj hais tias, Yog li ko mas tej zaum yawg Vam Khwb uas lawv txiv ntawd los los yuav txog lawm thiab los. Tos ib ntsis yawg Vam Khwb los txog tso lawv mam noj mov ua ke thiab qab los. Ntxhais vauv los twb ntim tub niag qaib loj loj rau nkawd su thiab. Mas tus nyab yeej muab tus qaib ntawd coj los txhoov tag lawm na ces yeej tos yawg Vam Khwb los txog ces rau mov tsuag tsuag noj xwb ua cas lawv tos thiab tos, tos thiab tos ces ntev tsis pom yawg Vam Khwb los ces ua tshaib plab, hnub tig hlo lawm tos tsis tau. Tos tsis tau ces noj mov ua ntej lauj, ib ntsis nws los txog nws mam noj no. Sawv daws txoj kev xav thiab sawv daws lub siab mas xav tias yawg Vam Khwb tsis ua cas no, tej zaum yawg Vam Khwb los tsis tau txog xwb. Lawv txawm muab pluas mov ntawd noj tag ces noj mov tag ua cas pog Vam Khwb nyuaj siab na. Nyob li cov tub cov nyab mas lawv tsis paub, lawv tsis pom lub sij hawm nkawd los es nees dim li cas khiav li cas ces lawv tsis paub lawv tsis nco txhawj. Pog Vam Khwb mam xav ib qho dhau ib qho tias, Ab, ua cas nkawd los zaum no txawv txawv. Hnub uas lawv mus ntes tus txiv nees los tus txiv nees tib kaug Vam Khwb xwb pwg, twb yog tus nees nkawd tu puag thaum me me swm swm nkawd. Ntxim li ncaim li ob hli peb hli ntawd xwb tus txiv nees yuav tsis ua cuag li ntawd rau Vam Khwb. Xav zoj ib qib dhau ib qib, ib qho dhau ib qho. Thaum nkawd los kiag dhau plaws ntug zos xwb tus txiv nees yeej los siav tu si. Dhau plaws Hmoob qub liaj qub teb nkag kiag rau hav zoov ces tus txiv nees txawm pheej ceeb pheej ntshai pheej dhia. Ces txog saum roob uas ntoo moog ces tus txiv nees txawm cia phaj zas rau tom txoj niag kev laus rau sab nraum qab tw roob ces yawg Vam Khwb cia mus raws. Ces tsis pom Vam Khwb los ces pom tus txiv nees khiav hawj huav los ces pog Vam Khwb cia muab raws li ntawd los xwb ces pog Vam Khwb mam xav txog tej no ces nkaus txawm me ntsis hnyav siab. Thaum no mas ab ntshe twb lig tsawv lawm thiab na, lub hnub tig hlo lawm tiag. Tab sis mus ntawd rau puag nraum uas roob tiaj ntoo moog nraud mas tsis deb lawm os. Yog nrab ke kiag uas rov qab los rau nraum zos qhov theej thiab rau nraum uas ntxhais vauv lawv zos roob qhov nploos lawm ne, roob tiaj ntoo moog ntawd na ces muab hais los ces tsis deb lawm. Ces cheem thaum ntxov li ntawd ces pog Vam Khwb thiaj hais kiag rau cov tub los mus rau cov kwv tij tias ua cas zoo nkaus nyuaj nyuaj siab, tav no tsis pom yawg Vam Khwb los mas xyov tsam ib ntsis yawg Vam Khwb uas yog lawv txiv ntawd ho mus ntes txiv nees nraum qab tw roob nraud es pog Vam Khwb tsis pom, es tus txiv nees ho lam tuam raug yawg Vam Khwb ces Vam Khwb ho los tsis tau es thiaj tsis pom Vam Khwb los li ntawd. Ntxim li Vam Khwb yuav los txog lawm na no na. Ces txawm hais li ntawd rau cov vauv cov tub los rau cov kwv tij sawv daws ces kuj tias yog li ko ces tsis tso siab. Yog tus nees twb muab Vam Khwb tom li ntawd thiab zoo nkaus twb ceeb ceeb qus qus li ntawd mas tsam ib ntsis yog Vam Khwb ho mus ntes tau ces ho lam tsaug taw rau Vam Khwb. Ces sawv daws kuj piav piav li no thiab ces tsuag tsuag thaum ntxov li no tej zaum mus txog tid tsis tau tsaus ntuj ces sawv daws sib cog mus hu mus nrhiav tid no ces pog Vam Khwb mas nws sab sab lawm ces nws tsis mus os. Txoj kev ntawd ces sawv daws yeej paub tias ntu twg ntu twg qhov twg muaj kev tshuam no ces yeej piav hais tias nyob kiag rau ntawm tiaj ntoo moog es txoj qub kev uas nce rau pem lawv qub zog thaud ces txoj niag kev laus uas feej kiag rau sab xis tod mus pem tom zos tom no mus sab laug tab sis los tom ntxhais vauv los mas sab xis. Ces txoj niag qub kev qawj qees ntawd xwb los mas no ces pog Vam Khwb qhia li ntawd. Ces tias yog li ko ces paub kawg no ces ob peb leeg thiab cov kwv tij sawv daws lawv thiaj nqa phom thiaj li khiav tuaj raws tuaj hu tuaj nrhiav lawm na ces lawv thiaj li tuaj txog ntawm roob tiaj ntoo moog ntawd ces thiaj li taug zoj txoj niag qub kev ntawd rau tod na, dhau plaws qhov nplees tod tom ntej xwb ces feej hlo rau sab nraud lawm tiag os. Ces feej hlo rau sab nraud ces nce kiag ntawd pem toj ces txoj qub kev laus pem ces yeej yog Hmoob lub niag pas dej thaud uas Hmoob nyob rau ntawm uas zos tiaj ntoo moog ntawd lawv tuaj mus kwv os. Tab sis mas ho tsis tau txog pem na ces lawv feej hlo rau sab tom qhov nplees xu kiag tod xwb ces yawg Vam Khwb tuag teb tug los ntshav li ho nplooj qhua twb muab yawg Vam Khwb npog tas rau tod na. Ua cas txawv ua luaj li tsam yog neeg siab phem tuaj. Tej ntawd yuav muaj leej twg tuaj mus txog tuaj mus nyob. Lawv thiaj li fawb zoj saib ces tsis yog raug hniav riam tsis yog raug hniav phom ho yog dab tsi khawb dab tsi tom lauj. Khawb yawg Vam Khwb tej ntsej muag ces piam tu tag, tej qhov muag ces tawm tag, tej pob tsaig ces dhas tas li na. Saib kiag los mus rau tej nrab qaum tej qais xwb pwg thiab los mus rau tej taub qab tej cov plab ntawd ces dab tsi yeej tom ua nws. Tsis paub hais li, qhov kaus ces nplho nplhis dub nciab ho ntshav tuag ces tawm npau xi hauv los xwb, twb tuag teb tug txias txias txhav txhav rau ntawd lawm vim rau qhov tias yuav luag ib hnub lawm ne. Ua cas tsis txaus ntseeg li. Tsam yog tsov tom ces lawv mam muab saib zoo zoo ces caij ntawd mas ntuj qhua nkig nkuav nplooj qhua zeeg tshaw thiab ces tsis pom hneev na. Tab sis raws li cov laus lawv saib thiab lawv ntsia ntawd mas hais tias yog tsov tom no. Mas xyov tes yog ua cas, ua cas tsov ho tsis tom tus txiv nees, es tsov ho tom tau yawg Vam Khwb no na. Ces qhov no tsis muaj leej twg pom tsis muaj leej twg paub li na, vim rau qhov tias nees ua ntej nraud ces Vam Khwb lawv qab mus ces nees khiav rov qab los ces cia li raws kev ces pog Vam Khwb muab raws los lawm xwb no na. Ces raws li cov laus lawv ntaus nqi thiab lawv xav mas tej zaum txiv nees mas nws hnov ntxhiab, ho yus tib neeg no mas nws tsis hnov ntxhiab na. Ces ntshe tej zaum uas tus txiv nees mus yuav luag txog rau tom qhov uas chaw uas tus tsov tom Vam Khwb ntawd ces ntshe nees hnov ces ntshe nees thim hlo rov qab ces ntshe thaum nees thim hlo ntawd ces ntshe Vam Khwb ho zam kiag kev rau tus txiv nees los yog nees ho nce hlo pem tej lawm ces ntshe Vam Khwb tig hlo ntawd los no ces ntshe tsov nyob ntawd ntsiab nkaus Vam Khwb xwb no. Ces tsis hlob tsis yau ib sij huam thiab, lawv mus pom ces Vam Khwb twb tuag tib tug tsaus ntshav tsaws, tsav ntshav ces qhuav tag. Txias txias siab ces lawv cia li sib cog muab Vam Khwb ev los na. Xav tias mus nrhiav Vam Khwb ces yuav coj tau Vam Khwb tus ciaj ciaj los ua cas mus ces npaum nkaus li coj neeg mus kwv mus ev Vam Khwb coj los pam xwb. Los txog ces cov pog cov yawg tej niam tej txiv cov laus lawv mam tuaj txhij tuaj txhua tuaj saib qho rau ib qho ces cov laus lawv thiaj paub hais tias Vam Khwb mas tseem tseem yog raug tsov tom na. Mas tso neeg mus caum tus ntxhais tus vauv nyob rau pem sab nraum zos roob qhov nploos tuaj. Tus ntxhais tus vauv tuaj txog quaj quaj cuag li, yeej tsis paub hais lo twg ces sawv daws txawm cia li muab yawg Vam Khwb coj los pam ua dab ua qhua ntawg ntiag ntawd tau ob hnub peb hnub ces cia li coj yawg Vam Khwb coj mus faus xwb. Mas tej dab tej tsov tej tsiaj tsiv tsiaj nyaum ntawd ces yeej tsis pom nws hais tias nws loj luaj li cas li na. Pom ces tsuas pom Vam Khwb lub cev tuag ntawd ces tsov tom tas ces tsov khiav tsov lawm xwb. Ces mam piav li qhov uas nkawd mus cab tus nees, ntes tus nees, nees tom thiab hnub nkawd cab los nees ceeb ceeb nees pheej dhia rau ub rau no. Qhov no twb qhia tau tias tej zaum tus txiv nees ntawd paub hais tias pem hauv ntej yuav muaj dab tsi, es tus txiv nees pheej ua li ntawd pheej tsis kam los thiaj li pheej tom Vam Khwb. Los yus niag tib neeg ces thaum zoo li no ces xav hais tias ntshe niag tsiaj phem tsiaj txhob txwm uas tom yus xwb no ces, thiab tsis tas li ntawd los lawv pheej hais tias tej zaum niag nees ntawd tawb Vam Khwb no na. Tab sis tus nees tiag tiag mas nws tsis txawj tawb tib neeg li na. Txog txij nws tom li ntawd ces yog nws npau taws nws thiaj tom xwb. Ces Vam Khwb ces los mus tuag rau qhov nkawd mus cab tus nees npuag nraum tus ntxhais tus vauv rov qab los tsev no ces muaj dab muaj tsov ces tsov cia li muab Vam Khwb tom li no rau puag tim kev twb tsis muaj leej twg paub li no na. Es yog li ntawd txoj no ces kuv kuj muab tham luv luv ob peb nyuag lo coj los xaus tso tseg cia li no thiab. Xam tig rov qab mus rau ntau caum xyoo dhau los puag thaum sawv daws txawm sib cog los mus nyob rau sab ntawm zos Roob Nyuj Qus. Sij hawm ntawd mas hauv zos Roob Nyuj Qus no yeej yog lub zos loj neeg coob, sawv daws kuj los nyob tau ntev ntev mas twb yog lub zos txwj zos laus. Kev liaj kev teb kev nyuj kev twm ces twb qawj qees txij hauv caug txij duav na. Mas lub zos no ces neeg txawm los nyob tau ntev ntev li no ces tej teb ua noj ua haus los av tsuag tas, ib puag ncig ntawd los ciaj quav poj quav pwm tag ces ua nplej pob kws twb tsis tshua zoo tsis tshua tau noj lawm. Mas yeej hais ncaj hais tias lub caij nyoog ntawd tej pog yawg tej niam tej txiv lawv mas lawv tsuas nyob raws hav zoov hav tsuag, raws roob raws hav, raws liaj raws teb ua noj ua haus xwb. Ces qhov twg liaj teb ntau av dav ces sawv daws tsuas mus nyob thiab tsiv mus rau qhov ntawd xwb. Nyob nyob lub zos no av tsuag ciaj quav poj quav pwm tag lawm ces txawm xis nyob npaum li cas los yog ua tsis tau qoob loo lawm ces tej niam tej txiv lawv yeej tsiv khiav tawm lub zej lub zos ntawd mus nyob rau lwm qhov li no na. Mas sawv daws yeej nyob tsis muaj ib qho chaw tseem ceeb, ces yeej yog khiav raws kev ua noj ua haus liaj teb me nas me noog xwb. Yog li no sij hawm ntawd nyob rau hauv zos Roob Nyuj Qus no txawm muaj lawv ib pab kwv tij. Lawv cuab kwv tij no mas yeej coob coob thiab os, tab sis kuv yuav tsis tham txhua leej txhua tus, kuv tsuas tham kiag tus uas nyob rau qhov teeb meem los yog qhov teeb meem no tshwm sim rau tsev neeg ntawd xwb na. Kuv yuav tham kiag tsev neeg ntawd xwb os. Mas lawv cuab kwv tij no ces txawm muaj ib tug lub npe hu Tsav Hawj. Tsav Hawj mas twb tsis tau laus na, tseem hluas hluas xwb. Mas Tsav Hawj nkawd ob niam txiv nyuam qhuav muaj me nyuam ntshe yuav yog li ntawm plaub leeg los mus rau tsib leeg xwb. Tsav Hawj lawv cov kwv tij mas yeej coob, Tsav Hawj cov neej cov tsav niam tais yawm txiv los yeej yog nyob ua ke rau hauv zos Roob Nyuj Qus no thiab. Ces txawm nyob los rau ib xyoos, xyoo no ces Tsav Hawj niam thiab txiv uas yog niam pog txiv yawg los mus rau cov kwv cov tij kiag ntawd na, lawv txawm sib tham hais tias, Ob, lub teb lub chaw lub zej lub zos nyob rau zos Roob Nyuj Qus ntawd los liaj teb tag lawm, liaj teb mas ntau ntag tab sis ciaj quav poj quav pwm av tsuag ces nroj hav heev lawm ua tsis tau noj. Xyoo twg los xyoo tshaib plab xwb twb tsis muaj mov noj thawm xyoo li ces tsis xav nyob lawm tso lawv yuav khiav no. Ces Tsav Hawj lawv cov kwv tij los mus rau Tsav Hawj niam thiab txiv kiag na, txawm los mus sab laj sib tham li no ces thiaj sib tham hais tias yuav tsiv thiab khiav los mus nyob rau puag sab zos Huab Tav no na. Mas nyob rau sab zos Huab Tav ntawd mas yog lub zej lub zos uas neeg nyuam qhuav los mus nyob tsis ntev, tseem yog lub zos tshiab tshiab ces hav zoov hav tsuag tseem dav, liaj teb ua noj ua haus los tseem muaj ntau. Ces txawm hnov cov niag kwv tij lawv tham li no, mas tsuas hnov luag tham xwb, nyob li ntawm Tsav Hawj cov kwv tij los mus rau niam thiab txiv lawv mas lawv twb tsis tau tuaj mus txog rau lub teb lub chaw ntawd li na. Tsuas hnov cov kwv tij ib cag ob ncig ntawd lawv tham xwb. Ces cov laus lawv txawm muab muab siab lauj, nyob rau txheej ntawd mas xyov cov laus lawv mas lawv xav lawv li cas pob ntseg sib sib cuag li os. Hnov zoj hais tias lub teb lub chaw, lub zej lub zos nyob rau qhov no mas liaj teb dav ua qoob ua loo zoo, o, nas noog coob no ces hnov luag tham li no xwb ces yeej yuav mus saib kom tau thiab yuav tsiv mus nyob kom tau xwb xwb li no na. Ces thaum xub thawj ces hnov kwv tij lawv tham li no xwb ces Tsav Hawj txiv lawv thiaj li hais tias yog li no ces tuaj mus saib no. Mas lub sij hawm thaum uas Tsav Hawj txiv thiab cov kwv tij lawv tuaj mus saib lub teb lub chaw sab uas zos Huab Tav ntawd mas yog lub niag caij uas thaum sawv daws tab tom yuav pib hlais nplej ntawd na. Ces yeej yog hais tias mus saib tsuag tsuag los ces los hlais nplej, yog xis nyob zoo nyob thiab no ces muab qoob muab loo tag noj peb caug tas ces tsiv kiag mus xwb no na. Ces thaum yuav luag hlais nplej ntawd ces Tsav Hawj cov kwv tij los mus rau cov laus lawv thiaj li txhob txwm tuaj mus saib. Mas yeej deb deb cuag li no na, tuaj ib hnub ib tav su kev mas thiaj li tuaj mus txog rau sab uas zos Huab Tav ntawd no ces zaum no ces lawv txawm tuaj mus ces tuaj ob peb leeg thiab os. Ces lawv tuaj mus saib zoj ces lub teb lub chaw ntawd yeej xis nyob tiag lauj. O, kev liaj kev teb los yeej zoo, mus saib lawv tej qoob tej loo ces yeej txaus siab hlo ntag. Ces lawv thiaj li rov loo rov qab los ces thiaj los tham rau tej kwv tej tij hais tias lub teb lub chaw ntawd mas zoo nyob xis nyob na, liaj teb los tshuav dav ntau ces yuav mus ces mus thaum neeg tsis tau los coob li no thiaj mus tau liaj tau teb. Ces Tsav Hawj cov niag kwv tij los mus rau niam thiab txiv lawv txawm sib tham kub siab hais tias yuav mus xwb, muab qoob loo tsuag tsuag tas ces noj peb caug tag nrho ces yuav npaj tsiv no. Ces nyob rau thaum no Tsav Hawj nkawd niam txiv txawm ob peb siab, vim rau qhov hais tias nkawd los me nyuam tseem yau thiab me nyuam tseem me me ces nkawd ho twb mus nyob nkawd lawm. Ho niam thiab txiv no mas yeej yog nrog cov yau nyob ces Tsav Hawj nkawd txawm ob peb siab txawm los mus sib tham tham rau cov neej cov tsav. Tsav Hawj nkawd cov neej tsa niam tais yawm txiv dab laug lawv los lawv hlub hlub Tsav Hawj nkawd thiab na. Ces sib tham ces niam tais yawm txiv lawv txawm cheem thiab hais rau Tsav Hawj nkawd hais tias txawm li cas los yog Tsav Hawj lawv cov kwv tij thiab niam pog txiv yawg lawv yuav tsiv mus xwb xwb no ces Tsav Hawj nkawd los tseem txom nyem, me nyuam los tseem me me thiab ces yuav tsis tau tes. Ces kom niam pog txiv yawg los mus rau cov kwv tij lawv tsiv los mus ua ntej, es Tsav Hawj nkawd los nkawd ho lam nyob dai neej dai tsav, twb tshuav tus puav kwv tij lawv tsis tsiv ces lam nyob sib dai rau ntawd tso. Xyoo puav yog uas Tsav Hawj niam pog txiv yawg los mus rau cov kwv tij lawv ho mus nyob tsheej, muaj vaj muaj tsev khov ua tau liaj teb nplej pob kws ntau lawm, es mus ho muaj lub chaw poob muaj chaw nyob tau mov noj lawm, yuav tsiv los nkawd mam li tsiv lawv qab no na. Ces neej tsa lawv los lawv hlub hlub Tsav Hawj nkawd li thiab ces neej tsa lawv txawm hais khov kho li no thiab ces Tsav Hawj nkawd thiaj li txiav txim siab hais tias nkawd los me nyuam tseem yau li hais tiag thiab nyuam qhuav nqis tsev tsis ntev ntawd xwb ces lub neej txom txom nyem. Ces twb muaj neej muaj tsav muaj niam tais dab laug lawv nyob rau ntawd lawv hlub thiab ces muaj chaw cog siav thiab ces lam caum neej caum tsav lawv nyob rau ntawm qub zog ntawd tso, cia uas niam pog txiv yawg thiab cov niag kwv tij lawv los mus ua ntej no. Ces sib tham meej li no na, ces xyoo no ces txawm muab nplej tsuag tsuag tag nrho noj peb caug tag nrho xwb ces Tsav Hawj niam thiab txiv uas yog niam pog txiv yawg los mus rau cov kwv tij kiag ntawm taw thiab ob peb yig cov kwv tij uas txheeb ntawd muaj thaj tsam li ntawm tsib rau yim thiab. Ces sawv daws thiaj li txiav txim siab ces tsiv tawm ntawm lub zos Roob Nyuj Qus no khiav los mus rau sab zos Huab Tav ntawd lawm na. Ces Tsav Hawj niam thiab txiv kwv tij lawv tsiv los mus tau ib xyoos txwm nkaus ntawd ces Tsav Hawj thiab ob peb tug kwv tij lawv thiaj tias, o, cov los ua ntej los twb los tau ib xyoos txwm li ntawd lawm ces kom lawv ho lawv qab mus xauj mus saib seb puas xis nyob, lub teb lub chaw ne ho puas zoo ua noj ua haus. Mus saib yog zoo ua noj ua haus xis nyob thiab ces tej zaum ib ob xyoos tom ntej no ces lawv yuav tsiv mus thiab no na, yuav lawv qab mus nyob rau sab zos Huab Tav thiab no ces thaum niam thiab txiv lawv tsiv mus tau ib xyoos txwm nkaus twb mus tau ib cim teb li ntawd ces Tsav Hawj lawv thiaj li lawv qab mus saib no. Ces thaum Tsav Hawj lawv mus ntawd los yeej yog tib pab niag txiv neej xwb, poj niam yeej tsis mus vim rau qhov tias kev deb deb. Ces Tsav Hawj los mus rau cov kwv tij lawv muaj li uas plaub tsib leeg ces lawv txawm tuaj mus na. Mas Tsav Hawj lawv txawm tuaj mus txog ces tuaj mus ncig saib tej liaj tej teb kev ua noj ua haus. Mas hais txog qoob loo xwb yeej zoo nawb, tab sis lub teb lub chaw ntawd mas yeej ua niag pob zeb pob tsuas tsawv, tab sis qhov twg yog txawm av xwb no ces yeej yog av tiaj tus ntag no. Ces txawm tuaj mus pom tag ces zoo li pheej tsis tshua txaus siab tsis tshua tag siab thiab ces lawv txawm rov qab los tsev. Los tsev kuj los sib tham rau cov kwv cov tij uas tsis tau tsiv los mus rau Tsav Hawj cov niam tais yawm txiv neej tsa lawv ces ib txhia kuj tias yuav tsiv, ib txhia kuj tias yog zoo li ntawd ces ntshe yuav mus nyob tsis pes tsawg xyoo thiab ces lam nyob ntawd xyoo puav tso, xoom tsiv los mam tsiv, ho tsis xoom tsiv los yuav mus lwm qhov los mam mus no na. Ces thaum no ces kwv tij txawm tawg ua sab ua sua ib leeg ib qho lauj, ob peb siab yuav tsiv kuj tsis tsiv. Ces Tsav Hawj lawv txawm rov qab los mus nyob tau ntshe twb yog li uas ob lub xyoos los yog peb lub xyoos tom qab no. Ces nyob rau tom qab no ces xyov yog ua cas thiab ntshe yog niam pog txiv yawg kwv tij lawv tsiv los mus tag lawm es ntshe Tsav Hawj nyob dai neej dai tsav dai yim puav kwv tij ces ntshe muaj kev xav ntau thiab los xyov yog ua cas ces nyob los rau ib xyoos tom qab no ces Tsav Hawj lawv tsev neeg txawm muaj muaj mob cuag li na. Lwm leej lwm tus, tus sab nraud mas mob thiab los mob hauj sim, ho nyob kiag li Tsav Hawj tsev neeg ces Tsav Hawj mob twb tsis tau zoo twb txuas kiag rau niam Tsav Hawj, niam Tsav Hawj mob tsis tau zoo ces twb pib kiag rau cov me nyuam no na. Ces nyob rau xyoo no ces Tsav Hawj txawm mus muaj mob lauj. Ces nyob nrog neej nrog tsav caum uas niam tais dab laug lawv xwb ces thaum lawv hlub mas lawv hlub kawg os. Tab sis yog muaj mob muaj nkeeg kiag loj loj li no ces luag yeej tsis paub yus dab yus qhua na, luag hlub kawg los tsuas hlub lub ncauj xwb. Kom nqis tes kiag no los luag yeej tsis paub nrog yus ua thiab ces nyuaj nyuaj Tsav Hawj nkawd niam txiv thiab. Tshuav los yeej yog tshuav kiag cov kwv tij uas kem sab nraud xwb, cov txheeb txheeb ze ze ces twb tsiv los mus tag ua ntej ob xyoos peb xyoos ntawd lawm na. Ces thaum no Tsav Hawj nkawd cov me nyuam los kuj loj tag lawm thiab ces kuj tshuav ib tug mas tseem me me na, cov mas loj tag lawm ces tshuav ib tug mas tseem noj mis. Hnub nyoog ntshe yuav nyob li ntawm uas 5 hlis los mus rau 6 hlis ntawd xwb no ne, nyuam qhuav txawj zaum khov ua dog dig ntawd xwb no. Ces Tsav Hawj nkawd muaj muaj mob ces Tsav Hawj txawm hais rau Tsav Hawj poj niam hais tias, nyob caum neej caum tsav, neej tsa niam tais yawm txiv lawv los lawv hlub hlub kawg kiag li thiab tab sis yuav yog txhob muaj mob muaj nkeeg xwb, muaj mob muaj nkeeg ces nyuaj nyuaj tshaj plaws rau Tsav Hawj tus ua txiv. Ces niam pog txiv yawg los mus rau cov kwv tij uas txheeb txheeb ze ze lawv twb tsiv khiav tag lawm ces nkawd twb ho nrog neej nrog tsav nyob tau ob peb xyoos li ntawd lawm. Ces kom uas Tsav Hawj nkawd niam txiv es Tsav Hawj coj kiag Tsav Hawj poj niam tso txhob txwm taug kev tuaj mus saib niam pog txiv yawg thiab saib cov kwv cov tij rau pob nraum zaum huab tav seb niam Tsav Hawj puas nyiam thiab puas xis nyob li cas ces kom nkawd khiav los mus caum niam pog txiv yawg lawm no na. Ces Tsav Hawj txawm hais thiab piav li no rau nws poj niam ces poj niam los kuj mloog lus thiab kuj tias ua li los ua li. Caum neej caum tsav los yeej zoo kawg tab sis yuav yog thaum noj qab nyob zoo xwb, noj tsis qab nyob tsis zoo ces yuav ua ib thaj neeb los yog ua ib qho kev cai dab qhuas tej ces nyuaj nyuaj kawg kiag li ces kom nkawd txhob txwm taug kev ntsoov tuaj mus saib lub teb lub chaw ntej, zoo nyob ces nkawd tsiv los mus thiab no. Ces Tsav Hawj nkawd txawm hloov siab hloov ntsws na yuav khiav los mus caum uas niam pog txiv yawg lawv rau pob nraum zaum huab tav no ces qhov nyuaj mas lub sij hawm ntawd txoj kev deb deb thiab tsis tas li ntawd los nkawd ho tseem muaj ib tug me nyuam noj mis thiab no na. Mas txoj kev uas tuaj ntawm zos Roob Nyuj Qus ntawd tuaj mus rau zaum huab tav mas yog muab tham mas ntev na. Tab sis kuv yuav muab tham me ntsis me ntsis me me rau sawv daws kom sawv daws nkag siab thiab to taub na, tsis tham los sawv daws yuav tsis nkag siab. Ces kuv yuav muab tham ntawm txoj kev uas tuaj sab zos Roob Nyuj Qus mus rau sab zaum huab tav thiab tuaj ntawm zaum huab tav tuaj mus rau qub zos Roob Nyuj Qus. hais tias ob lub zos no ho sib nrug deb npaum li cas thiab yuav tuaj li cas rau li cas, tuaj mus pw qhov twg rau qhov twg no na. Mas hais txog ncua kev no no ces tuaj sab zos Roob Nyuj Qus ntawd tuaj mus mas yeej tuaj mus hla ob lub zos na, ib lub mas yog lub qub zog ho ib lub mas yog zos Pub Thawj. Ces tuaj sab zos Nyuj Qus, Roob Nyuj Qus ntawd tuaj ces tuaj ib hnub sawv ntxov tsees, ces tuaj yeej tsis txog rau sab zos Huaib Tav, npaum li cas los yeej tuaj tsaus ntuj rau Pub Thawj lub zos xwb. Ces Hmoob cov uas dhau kev txoj kev ntawd mus los ces tuaj sab zos Roob Nyuj Qus tuaj mus ces yuav tsum tuaj mus pw ntawd rau ntawm uas Pub Thawj zos tuaj mus thov Pub Thawj tsev pw. Ces mam mus ib tav su kev thawm thawv ntawd ces thiaj li mus txog rau sab zos Huaib Tav no na. Ho yog tuaj sab nraum zos Huaib Tav tuaj no ces sawv ntxov tsees nraud tuaj ces tuaj ib hnub ces tsaus ntuj ces tuaj mus txog rau Hmoob ib lub qub zog, lub qub zog no mas lawv hu qub zog Tiaj Ntoo Qaub no. Lub zos no mas thaum ub ua ntej ntawd mas neeg yeej nyob thiab tab sis tom qab no ces neeg khiav tsiv tag lawm, ces yeej yog lub niag qub zos txias txias cia xwb. Ces sawv daws dhau txoj kev ntawd mus los yog tuaj sab uas zos Huaib Tav tuaj ces yuav tsum tuaj pw rau Hmoob qub zog ntawd xwb mas thiaj tag na. Yeej tsis muaj ib tug hais tias yuav maub tuaj mus li. Ces ib tav su thawm thawv mas thiaj li tuaj ntawm zos uas qub zog Tiaj Ntoo Qaub ntawd tuaj mus txog rau sab zos Roob Nyuj Qus thiab no na. Ces txoj kev no ces yeej yog ib ncua kev uas deb heev na. Thiab tsis tas li no los yeej muaj qee ntu kev uas txias txias siab txaus txaus ntshai. Yuav mus ces lam peem mus lawm xwb, mus dhau mus txog mas thiaj xa os. Ces nyob rau lub caij lub nyoog no ces Tsav Hawj nkawd xav txog txoj kev ces yeej yog ib qho nyuaj yeej tsis xav tuaj tab sis kwv tij niam txiv sib ncaim tag li no ces thaum luag tsiv tsis nrog luag tsiv os, luag twb tsiv dua toj mus nyob muaj chaw. Thaum no yus tau kev nyuaj ces mas ho li yuav tham qhov tsiv no ces tsis muaj leej twg nrog yus tsiv ces yus ob niam txiv ho yuav khiav yus no lauj. Ces Tsav Hawj thiaj li coj nws poj niam thiab ev tug me nyuam, ho cov me nyuam uas hlob ntawd no mas muab tso rau niam tais yawm txiv dab laug lawv zov. Ces nyob rau hnub uas Tsav Hawj nkawd yuav tuaj mus ntawd mas xyov ua ntej ntawd nkawd tus me nyuam no kuj tsis quaj thiab. Tab sis hmo uas hais tias tag kis es yuav tuaj mus ntawd no ces hmo ntawd ces Tsav Hawj nkawd tus me nyuam no txawm quaj quaj cuag li no, txob txob cuag li. Ua dab tsi los tsis haum siab, muab mis rau noj los zoo nkaus pheej tsis noj mis li, txob txob nkawd quaj quaj cuag li. Ces xav hais tias ntshe me nyuam lam quaj taug thiab xwb, tab sis mas ua ntej ntawd tus me nyuam no yeej tsis quaj npaum ntawd no na. Ces nyob rau tag kis ntawd sawv ntxov tsees xwb lauj, pom kev dawb vog, zeem neeg twb tsis tau tseeb ces Tsav Hawj nkawd twb npaj nra. Ces cov me nyuam tshuav leej puav tsis tau sawv, ces Tsav Hawj nkawd twb mus hais niam tais yawm txiv los mus rau cov niam tais hluas tuaj zov cov me nyuam ntawm kev tsev tso ib chim me nyuam sawv ces mam li coj nrog niam tais yawm txiv lawv mus rau tom lawv tsev no. Ces twb tsis tau pom kev huv li hais ces Tsav Hawj nkawd twb ev nra muab kev si tuaj mus ces ua cas thaum ev nra zom zaws rau nraum nrab qauv xwb ces Tsav Hawj nkawd tus me nyuam ntxhais me noj mis ntawd txawm cia li quaj, quaj heev heev, quaj taug tsias ntxeev lees ntawd ntag na. Zoo li tsis zoo siab tsis haum siab li, zoo li tus me nyuam yeej tsis xav mus li no na. Tab sis niag me me tsib rau hli ces tsis paub nrog yus tham ne, ces tsuas tau quaj nkaus nkaus xwb. Quaj li quaj xav tias yuav noj mis, txo kiag pub mis rau seb puas noj mis. Thaum ntawd los Tsav Hawj txhib txhib thiab Tsav Hawj txawm tias muab, txhob pub pub mis rau lawm, lig lawm tsam ib ntsis ces ho mus tsis txog Pub Thawj zos ces tsaus ntuj. Ces kav tsij tuaj mus ib chim tso, yog ho quaj heev tsis ntsiag no los mam li muab txo noj mis puag tim tej kev. Nkawd tawm plaws ntawm lub taw rooj ces yuav hla rau lub laj kab sab nraud xwb ces quaj ntxeev lees lub dej ncauj ces xiav lus xwb, xyov yog ua cas. Cov niam tais yawm txiv los mus rau cov niag kwv tij leej puav yeej tuaj mus sib xa ntawd lawv tias, ab ya, nej me nyuam quaj dhau lawm ces twb tsis yog dab tsi ho yuav maj maj ne, taug kev xwb ces tsis tau mus hnub no los kuj nyob hnub no ib hnub, tag kis seb me nyuam ho puas kaj puas kiab zoo siab yuav mus los mam mus. Leej puav kwv tij los mus rau niam tais yawm txiv dab laug lawv twb cheem twb hais Tsav Hawj nkawd li no thiab. Los Tsav Hawj tias, twb npaj tau hnub no lawm ces yuav mus xwb, Tej zaum me nyuam lam txob lam quaj xwb ces niag ntxov ntxov ces ntshe tsis zoo dab ntub ces lam quaj xwb. Es kav tsij muab ev hlo ces mus xwb, tsam ib ntsis ces lig caij lig nyoog thiab, tshav hawj los pes tsawg yuav mus xwb. Ces txawm cia li muab tus me nyuam puag lias rau ntawm niam Tsav Hawj xub ntiag ces mis ntsaws nkaus ces qhoob taug kev tuaj mus lawm ntag na. Ces txawm sib xa sib xa qhov ntawd ces twb tuaj dhau ntug zos ces Tsav Hawj mas Tsav Hawj yeej nqa rawv ib rab niag phom ua luag thiab no na. Niam Tsav Hawj ces ev kiag tus me nyuam xwb ho zaub mov khaub ncig khaub ncaws dab tsi ces yeej yog Tsav Hawj ris tag nrho. Ces niam Tsav Hawj nkawd ob me niam txiv no txawm ev tus me nyuam tuaj dhau plaws ntug zos xwb ces me nyuam kuj cia li ntsiag. Ces nkawd txawm rau rau siab tuaj mus na, yeej paub hais tias li cas los yeej kawg tuaj mus pw rau uas Pub Thawj lub zos xwb xwb li no ces nkawd txawm tuaj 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 ib hnub thawv thawv ko taw ncu nco thiaj tuaj mus tsaus ntuj rau puag nraum Pub Thawj zos. Mas Pub Thawj lub zos no mas tsis paub hais tias yuav tes lawv hu zos dab tsi tab sis sij hawm ntawd mas cov Hmoob uas dhau txoj kev mus los lawv paub ces lawv hais tias Pub Thawj zos, Pub Thawj zos no xwb na. Ces nkawd thiaj li tuaj mus thov Pub Thawj tsev pw pw ib hmos rau ntawm Pub Thawj zos kuj tsis muaj dab tsi. Kaj ntug los rau hnub tshiab ces Tsav Hawj nkawd ob niam txiv txawm muab kev sawv ntxov tsees ntawm Pub Thawj zos tuaj mus ib tav su kev thiab, thiaj li tuaj mus txog rau puag nraum niam pog txiv yawg uas yog lawv nyob rau sab zaum Heb Tav ntawd ces tuaj txog lauj. Tuaj txog ces kuj sib sib nco sib ncaim los tau ob niaj peb xyoos os, nkawd kuj tuaj mus nyob saib kwv saib tij, mus ib lub tsev dhau ib lub tsev, mus noj ib pluag mov qhov no ho mus noj ib pluag mov pem. Nkawd twb mus nyob tau li tsib rau hnub ncig saib lawv tej liaj tej teb, tej vaj tej tsev, tej tshav nyuj tshav twm ces yeej xis nyob tiag thiab. Tsuas yog hais tias tuaj nyob tsis tau swm xwb, nyob nyob swm mas ntshe lub teb lub chaw no tseem xis nyob rau dua puag pem uas qub zog roob nyuj qus pem. Thaum no nkawd kuj tuaj mus tham qhov phem qhov zoo qhov nyuaj, tham qhov yooj yim tag rau niam pog txiv yawg kwv tij lawv ces niam pog txiv yawg lawv tias zoo li ko ces kav tsij los mus xwb, tsis txhob nyob pem lawm. Pem yeej yog niam tais yawm txiv, yog niam yog txiv neej tsa lawv hlub hlub kawg tab sis mas yuav yog thaum noj qab nyob zoo xwb, noj tsis qab nyob tsis zoo es muaj mob muaj nkeeg tuaj yuav ib thaj neeb loj loj los nyuaj nyuaj cuag li. Ces kom uas Tsav Hawj nkawd cia li tsiv los mus xwb, es seb yuav tsiv los mus hnub twg ces teem caij teem nyoog ces kom Tsav Hawj nkawd los mus ua ntej ces txog caij txog nyoog sij hawm ces kwv tij lawv lawv qab tuaj mus ces tuaj mus tos Tsav Hawj nkawd los xwb no. Ces yeej sib teem caij nyoog sij hawm li no na, mas ntu uas Tsav Hawj nkawd tuaj mus ntawd no ces twb yog lub niag caij uas thaum uas ho sawv daws yuav rov pib hlais nplej ntawd thiab no los mas lub caij ntawd mas thiaj pheej nyob xwb. Ces Tsav Hawj nkawd yeej tham kiag rau cov kwv tij hais tias li no na, nkawd los tuaj ntev lawm thiab ces nkawd yuav rov qab tshuav me nyuam nyob pem vaj pem tsev thiab ces yuav rov qab los mus tso yuav los pib hlais nplej. Hlais nplej tag nrho noj peb caug tag nrho ces yeej yog tib lub sij hawm xwb ne noj peb caug na. Ces noj peb caug tag nrho xiab ob xiab peb ntawd ces kom cov kwv tij lawv cia li tuaj ntag. Lawv tuaj ces tuaj tos Tsav Hawj nkawd ces ntsaig khoom vaj khoom tsev qhov twg ev tau los kuj ev, ev tsis tau los tso rau niam tais yawm txiv thiab cov niag kwv tij pem, ces yuav tsiv los mus thiab no na. Yeej tham meej tham tseeb li no ces nyob rau ib hnub ntawd thiaj li txog hnub uas Tsav Hawj nkawd rov los mus na. Ces yeej zoo siab hais tias yuav tau tsiv los mus nyob rau sab zos Huaib Tav ntawd ces yeej tuaj mus saib qua tsev tas lawm no ne. Yeej tuaj mus saib av tas tias lwm hnub Tsav Hawj nkawd los ces ua rau qhov no qhov no na, vaj tse ces txawb kiag rau qhov no ntag. Twb mus hom qua tsev tag li no cia. Ces Tsav Hawj nkawd txawm los lawm os, ces hnub los no no mas tsis yog los mus pw rau ntawm Pub Thawj zos na, los ces los mus tsaus ntuj rau puag pem uas Hmoob qub zog uas lawv pheej tias zos Tiaj Ntoo Qaub. Ces ua li kuv tas kuv tham dhau los ntawd lub zos no mas tsis muaj neeg nyob lawm na, yog lub qub zog uas txias txias. Tab sis yuav dhau lub qub zog ntawd los mus no ces yeej maub hav zoov hav tsuag zoov nuj txeeg txiav txoob riam hav los mus xwb ces haj yam tsis tau luag. Ces li cas los yuav tsum los pw rau Hmoob qub zog xwb. Ces nyob rau Hmoob qub zog ntawd mas neeg yeej dhau dev mus los tas li taug txoj kev ntawd ces cov neeg tuaj sab zos Huaib Tav tuaj ces yeej tuaj pw ntawm qub zog Tiaj Ntoo Qaub no xwb ces lawv yeej txiav tau ib co ntoo na, txiav tau ib co ntoo coj los ib rau ntawm lub niag hauv paus ntoo ntseeb loj loj ces lawv yeej muab ncau muab hmab coj los pav ces yeej tau ib nyuag qhov chaw zoo pw rau hauv thiab ces yog pw hauv lawm ces yeej tso siab lug tsis nco ntshai thiab no na. Ces Tsav Hawj nkawd txawm muab kev sim sawv ntxov nraum zos Heb Tav los mus ces los ib hnub ces dhau plaws zos Pub Thawj los mus lawm os. Ces niam Tsav Hawj twb hais rau Tsav Hawj tias, Ub, koj txiv, yog wb yuav mus pw rau puag pem Hmoob qub zog uas tiaj ntoo qaub pem mas ntshe tsis tau luag. Yog yuav pw no ces wb pw rau zaj nram no es txhob pw rau pem qub zog. Los Tsav Hawj tsis yib li, Tsav Hawj tias, Ub, lam tau na, hav zoov nuj txeeg loj li loj xwb, luag tej dhau txoj kev no luag twb tsis pw. Es yog yus no ces yus yuav pw ntsiag to rau puag nram tej hav zoov tej khaub deg khaub hav nram no mas haj yam txias siab tsis tau luag ces pem twb yog Hmoob lub qub zog thiab cov neeg dhau txoj kev no los lawv pw pem xwb ces li cas los mus pw pem xwb tsis ntshai, luag twb pw tsis ua cas no na. Ces niam Tsav Hawj twb muaj qhov xoob siab qhov ntshai li no tab sis mas Tsav Hawj ces Tsav Hawj txawm tias tsis ua cas no. Ces ua li hais txoj kev no mas neb dhau mus mus los los tab sis mas ntev ntev mam dhau ib zaug ib pab xwb ces tej kev ntawd npob xuav tej chaw pw los txias to xwb na. Ces nkawd txawm los hnub ntawd ib hnub thiaj los mus tsaus ntuj rau ntawm uas qub zog tiaj ntoo qaub. Ces nkawd thiaj los pw rau ntawm Hmoob lub chaw uas tsob niag hauv paus ntoo ntseeb loj loj uas lawv txiav ntoo coj los mus sib tsuam sib dhos rau ntawd. Ces yeej yog lub chaw dav fo thiab los mas, tej ntawd los muaj muaj taws thiab ces nkawd yeej los mus sau tsuag tsuag tau ib tsuag taws coj los rauv. Ces nyob rau ntawm uas Hmoob qub zog tiaj ntoo qaub no mas lub pas dej lawv kwv haus no ces ho nyob rau ntawm ntug zos si zas rau nram kwj ha nrad ces ib nyuag qhov puag hauv lawm thiab. Ces hnub no nkawd los txog ntawd ces kuj zoo hais tias nkawd ntim me ntsis dej thiab. Nyob rau txheej ntawd cov laus lawv mas lawv txom txom nyem thiab yeej tsis muaj tej ub no ntim dej taug kev li na, ces yog yuav ntim dej taug kev ces yeej yog txiav cov tog raj laus laus es cov xyoob nyiam nyiam ntawd es mam ua tog raj ces ntim dej rau ces mam li muab ub no ntsaws khov khov rau kom dej txhob txeej ces mam nqa li ntawd xwb. Ces haus tag ces tag qhov ntawd xwb na, ces txuag txuag xwb ces nkawd los txog tsaus ntuj ntawd ces nqhis nqhis dej los tsuas tshuav me me xwb ces twb tsis tau luag mus nqa rau puag hauv kwj ha thiab, ib nyuag qhov deb deb rau puag tod si zas nrad lawm. Ces Tsav Hawj nkawd lam muab tej niag qub zaub qub mov ntawd coj los noj tuav siav. Ces nkawd tshuav qhov dej me me los twb tsis kav yuav haus li na, kuj hais tias cia tsam ib ntsis nkawd tus me nyuam mos ab ntawd nqhis dej ces thiaj tau dej muab rau tus me nyuam haus no ces xyov zoo li tej me nyuam mos ab no mas paub paub ub paub no na. Tsuas yog nws tsis txawj nrog yus tham xwb ntshe nws yeej paub txhua tsav txhua yam ib cag ob ncig ntawm yus tias yuav muaj dab tsi tshwm sim los ua cas. Tsaus ntuj nkawd muab mov noj tag nrho xwb ces nkawd tus me nyuam txawm cia pib quaj no na. Qub zej qub zos txias to, ntug zej ntug zos fab hnyo hauv tej plawv zos los hav paj dawb los mus rau tej niag hav nroj dub ces tsaus nti xwb. Tsuas nqha kiag tej thaj tej thaj uas yog txha av liab ploog ntawd nroj tsis tuaj lawm xwb. Ntsia pem tej ntug zej ntug zos ces tej tsob niag tsab ntoo loj loj, tej tsob niag ntoo ntseej mas ntxoov nyos, tej tsob niag ntoo vaj khaum mas siab siab cua mas hliv laws vim vwg. Lam los mus rau lub niag cub tawg liab pluj pliv ntawd ho me nyuam ces quaj quaj tas zog hav ces ntxhe laws rau sab tid sab tim no xwb tsis tau luaj kiag. Los lam los mus nyob lam los mus pw xwb cav hmoov tuav siav xwb na ces nkawd ntxias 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 nkawd tus me nyuam ntawd ib hmos no na, mas txias siab tshaj plaws li. Lam peem lam peem nyob nyob ib hmos ces zoo li kuj ntsiag to tsis muaj dab tsi thiab no na. Tab sis yeej tsis paub hais tias ntug zej ntug zos ib cag ob ncig ntawd muaj dab tsi los soj los xauj yus tsis paub li os. Niag qub zej qub zos xwb ne ces kaj ntug kiag hnub ntawd pom kev kiag ntawm qhov muag xwb ces nqhis nqhis dej yoo dej ib hmos ntawd thiab. Tag kis ntawd los yuav noj me ntsis tshais noj me ntsis mov mas thiaj los mus tau tsev. Ces Tsav Hawj txawm hais rau Tsav Hawj poj niam tias, Koj niam lauj, no rau puag pem zos los twb tsis tau ib hnub lawm, ib tav su wb twb mus txog lawm ces siab ntev ntev wb maj mam, koj nyob no tos kuv tso, kuv khiav khiav mus nqa ib qho dej puag nram lawv kwj ha nrad los rau wb haus, noj peb khawv mov thiaj tau dej lawv mov thiab ntim ib qho mus tsam ib chim wb ho nqhis dej, no pem zos los tsis muaj dej li lawm thiab. Ces ntxov ntxov ntawd na pom kev kiag ntawm qhov muag huv si tab sis mas tseem pom pom huab no lub caij ntawd. Ces niam Tsav Hawj txawm tias ua li los ua li, koj yuav mus nqa dej los mus tsuag tsuag los, muab tej niag qub zaub qub mov no noj me ntsis ces wb yuav mus. Nyob rau tag kis ntawd mas tus me nyuam txawm ntsiag tsis quaj lawm thiab no na. Ces Tsav Hawj txawm cia li khiav si ntawd rau nram uas lawv ntug zos ces si zas rau hauv lawm. Nyob rau nram uas lub pas dej nrad no mas yeej muaj muab cov niag xyoob tuam tswm thiab, vim rau qhov tias txoj kev ntawd mas Tsav Hawj yeej dhau mus los yeej tau mus kwv dej nram Hmoob lub niag qub pas dej nrad lawm. Ces Tsav Hawj yeej hais tias mus txog nrad ces mam li mus txiav ob yag xyoob ces mam li ce dej los mus xwb no na, ces yeej tsis muaj dab tsi kwv dej li ne. Khiav sawv si, nplawm tes si rau nram Hmoob lub niag qub pas dej nrad ces ib nyuag qho puag hauv deb thiab ne. Ces Tsav Hawj txawm mam xeem mus txiav tau ob yag xyoob tuam tswm los mus tho, ces nws mam li los mus cug tau ib rab dej ces kam kam twb ntev no na. Ces yeej tsis paub hais tias pem uas nws poj niam thiab tus me nyuam pem Hmoob zos pem no muaj dab tsi tsis paub li os. Xav tias tej zaum niag qub zej qub zos du lug li ntawd ces tsis muaj dab tsi no tiag. Ua cas Tsav Hawj ce kiag tau dej li ntawd ces muab rab dej pov rhees nraum xub pwg xwb ces khiav sawv sim qhov ntawd los pem toj pem no uas yuav luag txog rau Hmoob qab zog pem no es tseem yog nram hav zoov laus nrad na. Ua li cas tam sim ntawd ces txawm los zij zuag zij zuag zij zuag tom ntug kev uas si zas pem qaum kev cov niag hav zoov laus pem ces ua cas thaum thawj mas hnov zij zuag xwb, dhau plaws qhov ntawd ces txawm hnov kiag lub suab me nyuam quaj no na. Txawm quaj tawg nrees pem tuaj ntag, ua niag khawb siab khawv hos txias siab zim. Yeej yog ib lub suab me nyuam mos ab quaj mas nga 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 no pem tuaj ntag na. Ua cas ib lub suab me nyuam mos ab ho quaj ntawd tuaj no ces thaum ntawd mas Tsav Hawj yeej xav ntau yam thiab na. Tsav Hawj kuj xav tias tsam yog nws poj niam ev tus me nyuam tuaj pob ntshe nws poj niam mus sub tsuag tod me nyuam quaj. Ib siab kuj xav tau li no, ib siab kuj xav tias qub zej qub zos xwb tsam yog dab tuag poj ntxoog los yog dab me nyuam mos ab tej, tsam yog thaum lawv coj tej me nyuam mos ab me me tuag tuaj tuaj mus faus tej ntawd ntshe tseem muaj tus nywj tus xyw sawv quaj los ua cas. Tsav Hawj kuj ntshai thiab. Mloog zij zuag zij zuag zij zuag tod quaj tawg nrees tod tuaj ntag no na ces Tsav Hawj kuj txiav txim siab tias tej zaum poj niam paub tias yus tuaj nram no ces nws lawv qab tuaj ces ntshe nws ho mob plab nthawv nthav nws mus sub tsuag tod me nyuam quaj. Ua siab tawv qhawv hu seb puas yog. Ces Tsav Hawj txawm cia li tsa suab hlo hu no na txawm tias, A niam, a niam, puas yog koj na? A niam no na, ntsiag to thiab ntag. Ua cas thaum hu zoj ntawd ces lub suab me nyuam mos ab quaj quaj tod txawm cia li ntsiag lawm thiab no na. Txawm cia li ntsiag to ces tsis ntab ntws tsis suab sab qhov twg ces thooj txhij tam sim ntawd xwb ces Tsav Hawj ntshai heev ces Tsav Hawj tias tus no mas ntshe tsis yog neeg lawm lauj, dab xwb lauj, ntshe dab mos ab tej ntag no ces yuav khiav pis poog qhov ntawd tuam phov ntws los rau pem uas lawv qab zog pem no ces tshwm plaws pem qab zog rau pem no ces siab mam loj no na. Ces hnov tus me nyuam ntawd quaj ob peb zaj nrad xwb ces txawm cia li ntsiag lawm. Qhov txawv mas hnov lub suab zig zuag zig zuag thiab no na ces Tsav Hawj txawm khiav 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 los txog ntua rau pem uas lub niag hauv paus ntoo loj loj uas nkawd pw pem no. Ua cas los txog pem no ces saib zoj ces nws poj niam pw teb tug xyab nqa rau ntawm uas tsob niag qab ntoos ntawd ho pw tib tug ntxeev tiaj kus plaub hau ntxhov poog sua lawm ntawd no na. Tsav Hawj poob siab nthav tias ntuj, yog ua cas lawm? Qw ob suab ntawd ua cas poj niam tsis nti tsis ua zog li ces mam li nam ntiag los mus ti ntho ces txo plhuav lub niag raj dej ntawd xwb ces saib zoj ces nws poj niam yeej tsis ua pa tuag ntawd lawm na ces ua cas ntshav si lawm rau ntshav raws ntawd tuag tib tug sov so looj lom rau ntawd ntiag. Muab saib zoj ces ua cas Tsav Hawj poj niam tej me tawv taub hau nraum xub qwb no twb laws tag los mus rau tej xub ntiag hauv siab ces npaum nkaus li rho hau riam ki ces tej tsho twb ntuag ua sab ua sua. Saib kiag rau sab caj dab los mus rau sab qais xub pwg ob sab ntawd ces pom qhov kaus nplhos nplhi ho ntshav tuag tawm dub nciab hauv los xwb ces tsov tom lawm los ua cas lauj? Mam li nco saib zoj kiag rau ntawm npoo av ntawd ces ua li hais niag qub zog ces yeej muaj muaj hmoov av thiab ne. Kuj tsis yog caij ntuj nag es kom pom hneev ub hneev no meej tseeb ho, niag ntuj qhua tab sis mas yeej muaj muaj plag av thiab ces pom ua cas hneev tsov qawj qees ntshav ces si lawm ntawd ces Tsav Hawj ntshai heev lauj, xav zoj tias tus me nyuam quaj quaj nrad mas ntshe yeej yog nws tus me nyuam. Ntshe tsov muab tom pem no ces ntshe tsov muab leej niam tom tuag ntawd ces tsov muab nqa hlo kwv rau nrad ces ntshe thiaj hnov zis zuag ces lub suab thiaj quaj tawg nrees nrad. Mob siab dhau lawm yuav ua cas, yuav raws qab lawm nrad no los yeej tsis tau luag li. Hnov lub suab nrov zig zuag zig zuag ntawd mas yeej yog ib tug tsiaj loj heev lawm. Es ntshe tus tsov muab tus me nyuam nqa hlo nrov nrad ces ntshe me nyuam thiaj quaj ces poj niam los tuag no thiab ces ntshai heev lauj. Thaum ntawd ces dej los tsis nco nqhis, mov los tsis nco nqhis, plab tsis hnov tshaib li ces quaj ob hneev hmlav ntawd tag nrho xwb na. Ntsia saum ntuj los ntuj ntsuab xiab kiv pes lees, ntsia hauv av los qub zej qub zos ces ntawm tej plawv zos ntawd ces yeej yog txha av liab ploog hos tej niag hav nroj npaj dawb hav nroj dub ces kiv laim pes lees xwb ces tsis tau luag lauj. Muab poj niam ntsaws kiag rau hauv qab ntoo uas cov niag ntoo ntawd txhawv nkaus rau xwb ces ntho nkaus phom xwb ces tig hlo qhov ntawd ces khiav los mus rau puag pem qub zog roob nyuj qus pem no na, vim rau qhov hais tias pem no mas ze lawm. Ho yog yuav rov qab mus ntawd rau puag nram ua zos Huaib Tav uas niam pog txiv yawg kwv tij lawv mas mus ib hnub thiaj txog thiab no ne. Txiav txim siab tso pem, yog niam tais yawm txiv neej tsa lawv los xij lauj, pem ze ces khiav lawm pem no ces Tsav Hawj thiaj li muab kev tig toog qhov ntawd ces kev khiav kev quaj kev khiav kev so kua muag qhov ntawd ces rhia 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 twb tsis tau tav su, Tsav Hawj twb los txog rau puag pem zos roob nyuj qus pem no na. Thaum mus mus peb leeg os, thaum rov ua cas rov ib leeg xwb. Los txog ces muab phom ua ntia rau ntawm mom kaum tsev ces los quaj vwg vwg. Kwv tij sawv daws kuj hnov kuj pom ces khiav zom zaws tuaj hais tias ua cas es yog nkawd ob niam txiv tsis sib haum xeeb es ua cas Tsav Hawj yuav mus quaj cuag li ntawd. Tsav Hawj mam los mus tham tib tug quaj zawv zuav tom ntej tom qab os, lawv muab noog ces Tsav Hawj thiaj li piav qhia tag hais tias teeb meem mas li no li no na. Nkawd los pw qhov no ces tag kis no ces muaj li no li no no ces piav tag li qhov uas puag ta kuv tham dhau los ntawd ces thaum no cov laus niam tais yawm txiv cov kwv tij cov txheeb txheeb ze ze mas lawv yeej tsiv khiav tag lawm tab sis yeej tshuav cov kwv tij uas kem zog tab sis mas yeej tseem thooj dab thooj qhua yim puav thiab los mus rau cov neej cov tsav dab laug lawm thiab ces thiaj tias yog li ntawd no nrad twb tsis deb heev, ib tav su xwb twb tseem ntxov ntxov li no ces mus tso, mus txog nrad tej zaum tsis tau tsaus ntuj ces mus nrhiav no na. Ces thiaj qw zej qw zos ces neeg nruab zej nruab zos sawv daws kuj sib sib hlub nyob koom zej koom zos ces neeg tsawg tsawg ces teeb meem loj yau dab tsi los tsuas yog qw nthe hlo ib suab lawm xwb ces sawv daws khiav vim voog tuaj. Ces tas pab tas zej tas zos nqa phom ces sawv daws thiaj li tib tsaug ntawm zos uas roob nyuj qus ntawd rov qab tuaj mus rau puag sab nraum uas qub zog tej ntoo qaub na. Tuaj txog ces niam Tsav Hawj yeej tuag tib tug ntsaws ntsees rau hauv qhov niag chaw pw ntawm qab ntoo ntseej ntawd. Ces thiaj tias ua li tus me nyuam ne no ces Tsav Hawj tias tsis paub li na. Tab sis thaum Tsav Hawj kwv dej los txog rau nram uas qab zog uas cov niag hav ntoo nrad mas hnov maub kig kuaj tom ntug kev, ho tus me nyuam quaj tawg nrees tod tuaj xwb mas tsam yog tsov muab kwv rau tod lawm. Lawv thiaj li tib tsaug khiav ntawd rau nrad ces qw hij huab sib nthe zom pes zaws ces mus nrhiav no ces ntshe tus me nyuam ntawd me me ces tsov muab tom kwv hlo li uas miv kwv nas tsuag lawm xwb ces tsov khiav deb, tsov muab kwv mus deb ces ntshe tsov coj mus noj lawm. Lawv nrhiav ib puag ncig cheeb tsam tej ntawd li qhov nrhiav tau ces tsis pom ces yuav tsaus ntuj thiab tsis paub ua cas. Ces cheem thaum yuav tsaus ntuj li no lauj, kev deb thiab nyuaj ces neej tsa lawv los lawv kuj tsis hais li cas thiab, lawv kuj tias nyuaj heev thiab tsov tom li no thiab ces yuav coj niam Tsav Hawj coj los pam pem zej pem zos los ntshe yuav kwv ib hmos los mus nyuaj nyuaj sawv daws neeg tsawg, lub dag lub zog tsis txaus thiab, tsov tom li no thiab ces sawv daws caiv caiv txuag txuag zej txuag zos thiab ces xij peem tso hlub npaum li cas los muab faus rau ntawd xwb los na ces lawv cia li txav zog ntawd tim ntej ua qhov nyuag deb xu kev deb qhov muag zog ntawd ces txawm cia li khawb qhov ces cia muab niam Tsav Hawj faus kiag rau ntawm Hmoob qub zog tiaj ntoo qaub ntawd xwb ces tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ces lawv mam li maub nraum Hmoob qub zog tiaj ntoo qaub nraud los mus na. Coob coob thiab ces qw los qw vab sib nthe hib huab thiab ces sawv daws kuj tau tau luag. Ces Tsav Hawj niam pog txiv yawg los mus rau cov kwv tij uas lawv nyob rau sab zos Huaib Tav ces lawv yeej tsis paub qab taug hauv xov dab tsi na. Ces tsov twb muab niam Tsav Hawj tom tuag li no, ces tej dab tej tsov ntawd yeej tua tsis tau tsis pom txog li os. tsuas paub hais tias tsov no xwb ces Tsav Hawj los mus txog ces nyuaj nyuaj siab chim chim lub siab. Niaj hnub quaj quaj tau plaub tsib hnub mov tsis xav noj dej tsis xav haus tib tug yuag yuag ces tsis ntev ces ntawd ces txawm los mus pib hlais cov nplej ces kuj ho muaj neeg dhau kev tuaj mus na, txawm muaj ib pab kwv tij lawv ho dhau kev tuaj mus ces thiaj li muab xov ntaus lus tuaj mus rau Tsav Hawj niam thiab txiv uas niam pog txiv yawg los mus rau cov kwv tij uas txheeb txheeb ntawd ces niam thiab txiv kwv tij lawv paub hais tias hnub Tsav Hawj nkawd los mus es tsov muab tus nyab Tsav Hawj tom li no lawm ces Tsav Hawj tsis xav nyob, nyuam qhuav pib muab nplej li no xwb ces kom muab nplej tsuag tsuag tag, kwv tij thiab uas niam pog txiv yawg lawv ho tuaj tos Tsav Hawj yuav coj pab niag me nyuam khiav los mus, yuav tsis nyob caum neej caum tsav lawm no na ces Tsav Hawj muab nplej twb tsis tau tag ces niam pog txiv yawg kwv tij lawv nyob rau sab zos Huab Tav mas nplej ho siav ntxov zog ces lawv twb ho xub muab nplej tas. Ces lawv mam li tuaj ces mam li tuaj nrog Tsav Hawj muab Tsav Hawj cov nplej ces muab tau tej qoob loo nplej pob kws ntawd ces twb tsis tau noj li na. Cia li muab pub neej pub tsav pub kwv pub tij, muab muag tau me ntsis me ntsis ces yuav li ntawd xwb, dua li ces muab pub sawv daws tag. Ces lub neej yeej txom txom nyem tsis tshuav dab tsi na ces yeej tsis muaj dab tsi ces cia coj kiag pab niag me nyuam ces qhov khoom ev tau kuj ev, ev tsis tau ces cia rau neej rau tsav kwv tij lawv cov nyob rau sab zos roob nyuj qus ntawd ces Tsav Hawj cia li txiav txim siab hlo ces khiav tsiv tawm lub zej lub zos ntawm roob nyuj qus ntawd khiav los mus nyob rau sab zos Huab Tav ntawd lawm no na. Ces txij ntawd los mus ces ib leeg sib ncaim ib qho, ib leeg mus nyob rau ib lub zej lub zos ces txawm cia li tsis sib paub hais tias xyov tes nyias mus nyob nyias li cas lawm thiab no. Es yog li ntawd txoj no ces kuv kuj muab tham coj los tso tseg cia li no na, mas kuj yog tham txog cov laus lub neej puag thaud es lub niag neej thov thov ntuj khiav teb khiav chaw, ib co ua ntej ib co lawv qab no ces thiaj li mus ntsib dab ntsib tsov, raug tsov muab rau yam kev yam ncua li no mas txaus txaus ntshai thiab tu tu siab tshaj plaws. Es vam thiab cia siab hais tias sawv daws mloog tas sawv daws kuj yuav tau ib qho kev lom zem nrog rau kuv txoj kev tham no thiab.